Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus na, peb zos Paj Npwj no ces muaj rooj loj li no. Rooj no ces thaum twg yog huab ntsaus niab puag saum ub ntsaus saud ces ntuj los nag tsis tu na. Thaum no xaj mas ntsuab xiab. Muab rub los kom ib nyuag ze ntsis nej thiaj pom. Xyoo no lawv muab hlawv puag saum lub coos no me ntsis na. Thaij rau peb lub zos rau nej saib na. Peb lub zos loj no na. Peb lub zos zos Hmoob Thaib na. Cov Hmoob khiav mus tim Thaib rov qab los na. Nom tswv muab xa peb los nyob Lauj no, nyob puv nkaus rau puag nram no. Yuav muab rub kom ib nyuag ze zog nej thiaj pom. No puv nkaus puag tim taw toj tim no, tag nrho tim cov zoov ntsuab no, yog peb lub zos tag nrho rau puag tom qhov ploj ntais tom no. Loj tiag na. Hnub no ces a kaj zoo, pom peb lub zos qhav no muab rub nej cov phooj ywg saib na. Peb nyob rau ze rau thoob Nas Mis thiab Mus Kauj nyob kiag nruab nrab na. Pais no rau thoob Nas Mis ces kuj mus tsheb cav ces mus li 2 xuab moos na. Muab thaij rau nej cov phooj cov ywg saib na. Hnub no ces kuv tsuas yog thaij peb lub zos rau nej saib na yog na, kom nej thiaj pom hais tias peb nyob li cas na. Loj thiab zos loj npaum li cas coob npaum li cas na. Twb yog peb los ib nrab twb mus caum kwv caum tij rau qhov txhia qhov chaw thiab ces peb los cov tsis mus kwv tij tsis lav thiab cov hais tias tsis mus raws kwv raws tij lam nkag hauv xum rau qhov mus los txom txom nyem lawm ces lam ua siab raws pab coob nyob rau qhov twg ces lam sawv daws nyob rau qhov ntawd ciaj los sawv daws ciaj, tuag sawv daws tuag ces thiaj los coob li no xwb na. Peb los coob tshaj plaws na. Peb ces coob npaum muaj npaim luag tej hais xwb tiag na yog phooj ywg na. Los tau zoo nkaus li lom zem ntws xwb kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab na. Thaum ntej mas xav tias los tsam tuag no tab sis kuj tsis tuag kuj nyob zoo thiab na. Nom tswv kuj hlub thiab tsuas yog hais tias peb txom txom nyem xwb na yom. Rov qab los ces yus mam rov qab los xeem tab ib mus ces yus muaj ntsis txom nyem no xwb na. Tab sis ib zaug no ces qhia rau nej tias rau siab los khwv ces cov mus mus los no ces lawv paub hais tias yog tsis khwv tiag tiag yuav txom nyem ces neeg kuj los khwv muaj ib yam li cov nyob thiab na. Cov nyob mas twb tsis nco qab khwv, cov nyob mas hais tias yus yeej ib txwm nyob tsis khiav rau qhov twg tsis txom nyem ces no khwv los khwv tsis khwv los kav liam no na. Ho cov peb khiav mus tim Thaib no ces pais nyob txom txom nyem thiab rov qab los ces yeej paub tias yus poob qab zog lawm ces rau rau siab khwv lub neej thiaj rov qab zoo li qub no ces rau rau siab khwv kuj muaj tsheb caij, muaj tsev zoo nyob, muaj liaj muaj teb ua, muaj tsheb nrog luag tsav, muaj liaj muaj teb. Tej liaj no yog peb cov Hmoob xwb na, Nplog twb muab muag tag rau Hmoob. Tej liaj no ces Hmoob li Hmoob li xwb na, kuj nyob ze ze ntawm ntug zos xwb na. Ces kuj los nyob li qub thiab os ib tsoom phooj ywg. Es qhia ntawd rau nej na. Thaum peb mus nyob rau tim Thaib mas txom nyem tshaj plaws, xav hais tias xyov hnub twg yuav thiaj yuav dhau tim Meskas los xyov yuav tsis dhau los xyov yuav rov qab los txom nyem no ces mus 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 tsis dhau rov qab los txom nyem na. Peb ces txom nyem tiag tiag na na. Los ces yeej rov qab tab xum li thaum sib yuav los xwb na. Los khwv khwv no thiaj rov qab muaj li qub no ib tsoom phooj ywg. Es qhia ntawd rau nej, es los thaij peb lub zos rau nej saib hais tias coob npaum no. Vim rau qhov tias cov neeg cog cog txiv hmab txiv ntoo, cov ntsuab xiab no ces yog txiv hmab txiv ntoo lauj. Nws ho muaj xyoob muaj ntoo thiab ces pom tej vaj tse tsis tshua zoo heev na thiab. Kuv tsis yog thaij ceg koob ho thaij tes ces zoo nkaus muaj ntsis laim ne yom. Muaj ntsis laim ces xyov nej puas pom zoo. Kuv twb tuav zoo kawg tab sis mas cas zoo nkaus muaj ntsis laim na. Hnub no kaj zoo tiag cov phooj ywg. Kaj zoo kawg yeej pom qhav kawg tab sis mas kuv xov tooj los tsis tshuam zoo thiab yam ces lawv cog txiv hmab txiv ntoo ntau rau es tsis pom xwb na. Tsis pom zoo na. Kuv los tham ua si rau nej, tsim no ces kuv tseb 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 nyom sab sab ces kuv los thaij peb lub zos rau nej saib thiab tham pem rau nej tsoom phooj tsoom ywg mloog ua si nyob rau YouTube na. Kuv ces kuv twb ua kuv tus YouTube tau ib xyoos no los ntshe qeeb tag zog ces kuv ces qaug zog luas xwb na tsoom phooj ywg, tab sis txawm li cas los kuv yeej maj mam phaj nyas ua seb puas mus tau, txawm hais tias tsis tau nyiaj los yuav ua rau nej saib. Kuv lub siab xav mas xav kom ua tau nyiaj thiab nquag ua rau nej, vim rau qhov tias thaij YouTube no los nws kuj xiam xiam sij hawm thiab koj yeej muab lub sij hawm los thaij yuav zoo los yog hais tias koj yuav mus hais kwv txhiaj los yeej yog koj muaj sij hawm koj thiaj hais tau thiab yom. Ces yeej xav kom tau nyiaj ib yam nej tab sis tom qab ces li cas los ntshe xyov puas yuav caum cuag nej ib tsoom viv ncaus thiab tsoom phooj ywg. Nej pab tiag thiab seb puas caum cuag nej na. Cas khiav npaum cas los yeej nkaus caum tsis tau nej na yom. Ces ob hnub no ces tim no ces nyob rau peb sab Nplog teb no ces ntuj los nag tej me nroj tsuag ntsuab xiab. Cov neeg twb pib cog kab yuav ua liaj tuaj na, ib sij huam ces twb rov qab txog caij ua liaj ua teb. Ces ua liaj ua teb tsis ntev ces twb rov qab txog 30 tuaj thiab. Ces lub sij hawm mas khiav ceev tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Ces thaij peb lub zos rau nej saib no xwb na. Nyob zoo nej cov phooj ywg.